Jetzt geh, starte dich. Wart, ich mach schon Laden. So, ich bin im Lademenü. Ah, im Ladebildschirm. Lademenü, what the fuck? Die geschlossene Freundesitzung. Ja, dass ma, also, es wär mal cool, wenn ma die irgendwann einmal schaffen. Also fertig machen. Wo denn? Die Weltuntergangsmissionen. Oh. So, jetzt bin ich drin. Jetzt muss ich mich nur noch einlohnen. Was war denn das für e Tast, was du immer drucken hast müssen? Pfeil nach oben fürs Handy. Position. Pfeil nach oben fürs Handy. Ja. Wer möchte zu dir in die Lobby ein? Ich hab die eingeladen. Also, was hast du mich eingeladen? Mit Mission. Ich hab nix gekriegt bis jetzt. Jo. Am Handy derfts ebbes gekriegt haben. Aha. Einladung abbrechen. Jobliste is nix drin und Einladung hab ich nix gekriegt. Jetzt hab ich dir noch mal Einladung geschickt. Nix. Geschenk zum 6. Geburtstag is es gekommen. Eingeladen. Liste is leer. Muss ich zuerst rausgehen, oder was is denn? Bist du im Haus drin, oder? Ja. Also, han die eingeladen. Han die nochmal eingeladen. Ja. Ich seh's ja. Ja. Dass du mich einladst, aber bei mir kommt nix. Ja, bei Rico kann ma auch machen. Han da alle Vorbereitungen durch. Nein, ich spiel kein Heist mehr, Alter. Die hab ich schon zum 28.000. Mal durch. Ja, ja, aber die is auch Heist. Ich hab immer noch nichts gekriegt. Keine Jobs. E-Mails is auch nix drin. Ich start den Job auch nochmal nei. Ah. Kann er dir nicht beitreten in deiner Lobby, glaub ich. Der Freunde-Lobby, der kann's beitreten eigentlich. Ah, online. Han die eingeladen. Kommt nix. Alter. Geht das nicht, weil ich vielleicht nicht die vorherige Mission gemacht hab, oder? Na, das is wurscht. Bist du im Bunker? Nein. Basis. Oder in der Basis? Basis. Da muss ich in deiner Ding sein, in deiner Lobby. Ja, dann geh einer. Ich kann nicht beitreten, du musst mich einladen. In die Lobby kannst du einer. Ich kann nicht rein, weil ich nur draußen. Da steht nur beitreten. Ah, beitreten sag ich schon, zum Spiel einladen bei mir. Du musst auf Position 1 drücken. Ausseh und auf Pos 1 auf der Tastatur. Von das geht das net, weil du Enhanced spielst. Aber du hast mehr so miteinander gespielt, oder? Ja, schon. Warte mal, was passiert, wenn ich jetzt hier mal da auf Einladen drück? Kriegst du überhaupt? Hast jetzt du Einladung gekriegt? Na? Ich hab dir net geschickt, du hast auch keine gekriegt. Als wenn es wirklich net geht. What do you need? Kann ich jetzt auch. Online. Neue Sitzung finden. Geschlossene Freundesitzung hab ich gemacht. Ja? Öffentliche Sitzung. Ist ja wurscht. Ah, das lohnt schon wieder 100 Johr. Ah, jetzt ist schon wieder das Böllerverbot. Ah, ich hab schon wieder 30 Nachrichten gekriegt über Böllerverbote, gell? Was, Böllerverbote? Böllerverbot. Wo hast denn das gekriegt? Am Handy. Wieder irgendwelche Google-Dinger. Die Tagesschau berichtet auch schon wieder drüber. Hat der gelohnt? Hab nix gekriegt. Hä? Ich hab nix gekriegt. Verarsch mich jetzt net. Ha, wirklich? Ich hab drei Einladungen geschickt, du siehst auch net rechts oben, dass du die Einladung gekriegt hast. Das ist ein Kack, dass du die zwei Dinge nicht miteinander spielen kannst. Das haben wir doch, haben wir schon miteinander gespielt. Ah, das war auf dem FiveM-Server. Na. Da haben wir schon lange kein GTA nicht mehr miteinander gespielt. Kann doch net sein. Freunde. Aber das normale hab ich nicht installiert. Ich hab nur das. Ach du. Ernsthaft? Ja. Weil ich meine, dass es sich nicht kombiniert lässt. Du hast dann durch nicht da rein. Mit Randoms. Das ist scheiße. Ich kann ja schon auf das Enhanced wechseln, aber da muss ich von vorne anfangen. Echt, musst du wirklich von vorne anfangen? Ja. Aber jetzt neues Ding gründen, neues Konto machen musst, oder? Ja. Aber mir wurscht. Zwecks der meiner können wir schon machen. Von vorne anfangen? Ja. Na. Wenn man wieder öfter geht, ja. Is mir egal. Also ich kann halt so mit dem Random spielen. Ja, wie gesagt, ich hab das auch nicht installiert. Da kann ich dir leider nicht helfen. Ja, wenn's nei anfangst, meine ganzen Produktionen han alle bumm voll. Das bringt ja mir nichts, bringt ja mir nichts. Meine han auch voll. Aber du kriegst ja Geld. Jetzt kann ich ja alles, weißt du? Das is ja scheiße dann. Ja. Okay, there is the whistle. Get yourselves to the server farm and get me my data. Warum ist das jetzt zurück? Warum bleibt übrigens Gabriel voll dein Fortschritt bei der, die zwei ist zurückgesetzt? Haben wir die Weltuntergangsdurch schon mal durchgespielt? Ja, die ist ja durch. Die haben wir bei mir schon durchgespielt. Our first target is the head of security. We find the building access codes on him and then get inside. This is the big slice of the data pie, the breach at the Noose server farm. When the Clifford neural computer brain gets this data, he'll understand the universe and everything in it. Avon will stop the war, or stop it from starting, and we'll be rich. Good times all around. Everyone got it? Okay. Okay, put her down, carefully. You're gonna need that bird to get out of there. Don't mess around near the building. You want to stay high and come in to land on the helipad like a regular Noose bird. Das letzte Mal, wie ich GTA gespielt hab, ist auch schon ewig her. First up, you need to take out the head of security to get those access codes. Looks like he'll be at the rear entrance in a few minutes, so get there quick and quiet. Mein Geld kriegst du jetzt normal schnell wieder. Hä? Wenn's, was denn? Ich hat denn der den Sicherheitsmann jetzt? Take out cameras and security on the way. This is a black op, people. It is a matter of national and international security. If these men knew why we were doing this, they would be thanking us for what we're doing here. Really. Oh, raus. Watch out, two guards coming your way. Gotta keep this quiet, people. You're doing good out there. Schau, was für ein greisliches Fahrzeug das drin ist. Ja. The head of security is coming out. Get into your places and get ready, people. Man down! Grab the codes and get inside. You can't get down to the server farm through the main doors. Go around the side of the facility to find the entrance. Come on, find the side door. You need to get in that server farm quick. Der schaut voll net übel schlecht aus, der Karren. Warst du schon im Casino? Heit noch net, ne. Bolokan. Ah, Scheiße, falschen Stick gedruckt. Dauert schnell, dauert schnell. Ja, ja. Geh, bitte kein Clothing. Nimm alles außer Clothing. Danke. Okay, okay, we need to hit the servers. Four of them. Get to the stacks, run Avon's hacks, and try and keep quiet. And stay alive! This is NUSA's West Coast server farm, the deep state's dirty little secret. It sounds like they know you're there. Get those servers hacked as quickly as you can. You fucking loser! Hast du da net jetzt irgendwie Polizeiautos kaufen können oder so? Ja. Musst du erst die Polizeimissionen machen. Also du kaufst das Teil, oder? Wo haben die drunter? Militär. Vostok, Cajun Carry. Ey, da gibt's e Corvette. You there? Okay, you're looking at a network node manager. To circumvent the firewall, I'm going to need you to connect the nodes from our array to theirs. Connect the compatible nodes, data starts flowing. Connect incompatible nodes, it triggers an alert. Too many alerts, the server shuts down and the data is locked. Got that? Good. Get to work. I need three more servers. I'm paying for results, people. Deliver. Two servers left. Get hacking, come on. voll gscheit, die scheiß Polizeikorner. Diese 10 Streifenfahrten ab. Not to alarm you, but there's quite a gathering of people outside the building right now. I've got the elevator on override. When you're all there, I'll send you up. Come on, meet me for you down! Oh, shit! You're covered! Watch out! Goddamn asshole! You're out. Now use the ladder to get to the roof. Your chopper's still there. Oh, damn it! Ja, ja. Hilft doch nix, gell? Wo sein? Muss ich nochmal. Vielleicht. Schalldämpfer. Okay, Schalldämpfer ist für Anfänger. Und wo ist der Alarm schon ausgelöst? Not to alarm you, but there is quite a gathering of people outside the building right now. I've got the elevator on override. When you're all there, I'll send you up. Cocksucker! Fuck! I'm aiming for your head! You're full of crap. Holy fuck! Bullshit. Nobody. Crap! What? You fucking... Motherfucker! Shithead! Fuck! Keep it! Der Scheißcode. You're out. Now use the ladder to get to the roof. Your chopper's still there. What the fuck? Looks like you lost him. All channels are clear. You can come on home now. Wow, this is a buzz. Nothing gets you juice like putting employees in mortal danger, does it? Yeah, I'm just in it for the juice. Ja, ich mach aus für heit, ich lad mir GTA morgen rubber und dann können wir, wenn's ist, zocken. Ja, ich kann mir aa das andere rubberladen. Is wurscht. Je nachdem, wie's dir am liebsten is, ich lad mir's jetzt einfach rubber und dann können wir da morgen aber aa noch entscheiden. Ja. Passt. Servus. Habe die Ehre. Das is easy. Na ja. So, we're Why, hello, how you doing? How can I help? Okay, so you're in serious trouble, and you need my help. Okay, okay. Geben. Super Chain. Drop, drop. Drop, drop, bitte. Ja. Ja. Wahrscheinlich. Idiota. Oh, Mission. Haben wir die volle Vorbereitungen fertig. Okay, mindestens 51. Okay, Mana. Oaner. Oh, ein zurückgeloren, du. Dürft mir normalerweise immer noch lautstärkentechnisch verstellen. Hier kemmt oaner. Is dungert oaner. Du, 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 du.